Croeso i'n cyfarfod pregethwr heddiw yw'r parchedig Vernon Higham. Mae lluniau ysgam wedi ddarparu ar ddiwedd y gwasanaeth yn y neuad drws nesaf ac mae croeso cynnes i bawb ymuno ni. Ar wrth i'r casgliad gael ei gymryd ag atgoster gynhadledd canon ni'r emyn rhif 170, Agorod Ddrws i'r ceithion i ddod o'r cystydd mawr a'i werthfawr waed fe dalodd ei dyled oll i lawr. 170. Diolch ni weddio. Diolch yn i ti o Dduw am y fraint o cael dod i dyn waith eto, cyn i yn cyflwyno'r oedfa yma idd ofal di ac yn gweddio mai dod i geisio dy wyneb, dod i ddyrchafu dy wyneb yr ydym ac yn gweddio wrth i ni geisio dy wyneb di a bydde di yn dod i lawr i'n plith a bydde di'n tywallt ysbryd arnom. Nertha ni felly dyddoli di mewn ysbryd a gwirionedd. I ni gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein Arglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ddechrau gwasanaeth nawr drwy ganu'r emyn rhif 47. Emyn rhif 47. Llais hyfryd rhad ras sy'n gweiddi dihangfa. Yng nghlwyfau mab Duw bechadur mae noddfa. I olchi a flendid a phechod yn hollol, fe redodd ei waed yn ffrydiau iachusol. Hallelujah, i'r oen bwrcasodd ein pardwn, nôl croesi o'r ddonen drachefn ni a'i molwn. Emyn rhif 47 gen i sefyll i'w chanu. Amen.
Byddai'r darlleniad yn epistol Paul at yr Effesiaid, yr ail benod, gydechrau yn yr adnod gyntaf. Epistol Paul at yr Effesiaid, yr ail benod, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. A chwythau a fywhaodd fe pan oeddech feirw mewn camweddau a phechodau, yn yr rhai yr hodiasoch gynt yn ôl helynt y byd hwn, yn ôl tywysog llywodraeth yr awyr, yr ysbryd sydd yr awr on yn gweithio ymhlant anufuddod, ymysg yr rhai hefyd y bu ein hymarweddiad ni oll gynt, yn chwantau ein cnawd gan wneithir ewyllisiau y cnawd a'r meddyliau, ac yr oeddem ni wrth naturiaeth yn blant digofaint, megis eraill. Eithir Duw, yr hwn sydd gyfoethog o drigaredd, oherwydd ei fawr gariad trwy'r hwn y carodd efe ni, pan oeddem feirw mewn camweddau, a'n cydfewhaodd ni gyda Christ, trwy ras yr ydych yn gadwedig. Ac a'n cydgyfododd, ac a'n gosododd i gyd eistedd yn y nifolion leoedd yng Nghrist Iesu, fel y gallai ddangos yn yr oesoedd a ddeiau, ragorol olyd ei ras ef trwy ei gymwn ysgarwch i ni yng Nghrist Iesu. Canis trwy ras yr ydych yn gadwedig, trwy ffydd a hynny nid ohonoch eich hunain rhodd Duw ydyw. Nid o weithredoedd fel nad ymfrostiau neb. Canis ei waith ef ydym, wedi ein creu yng Nghrist Iesu weithredoedd da, yr rhai a ragddarparod Duw fel yr hodiem ni ynddynt. Am hynny cofiwch, a chwi gynt yn genhedloedd yn y cnawd, yr rhai a elwyd yn ddi-enweidiad, gan yr hyn a elwyr enweidiad o waith llaw yn y cnawd. Eich bod chwi y pryd hwnnw heb Grist wedi eich dieithro oddi wrth wladwriaeth Israel, ac yn estroniaid oddi wrth amodau'r addewid, heb obaith gennych ac heb ddiw yn y byd. Eithir yr awr hon yng Nghrist Iesu, chwechwi yr rhai oeddech gynt ymhell, a wneithbwyd yn agos trwy waed Crist. Canis fe yw ein tangnefedd ni, yr hwn a wnaeth y ddau yn un, ac a ddatododd ganolfur y gwahaniaeth rhyngom ni, ac a ddirymodd trwy ei gnawd ei hun y gylyniaeth, sef deddf y gorchmynion mewn ordeiniadau, fel y creau'r ddau ynddo'i hun yn un dyn newydd, gan wneithir heddwch. Ac fel y cymodau'r ddau a Duw yn un corff trwy'r groes, wedi lladd y gylyniaeth trwyddi hi. Ac i fe a ddaeth ac a bregetho dangnefedd i chwi'r rhai pell ac i'r rhai agos, o blegyd trwyddo ef ymai i ni ein dau ddyfodfa mewn un ysbryd at y tad, weithiau'n gan hynny nid ydych chwi mwyach yn ddieithriaid a dyfodiaid, ond yn gyd dinasyddion ar saint ac yn deulu Duw. Wedi eich goriwch adeiladu ar sail yr apostolion a'r proffwydi, ac Iesu Grist ei hun yn ben conglfaen. Yn yr hwn y mae'r holl adeilad wedi ei chymwys gydgysylltu yn cynyddu'n deml sanctaidd yn yr arglwydd. Yn yr hwn eich cyd-adeiladwyd chwythau yn breswylfod i Dduw trwy'r ysbryd. Ond byddai'r bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gydewch ni nawr gan i emyn rhif 340, 340, Arglwydd Gad Im Dawel orffwys dan gysgodau'r palmwydd clud, lle'r eistedd pererinion ar ei ffordd i'r nefol fyd. 340 yn ei sefyll i'w chanu.
Dewch ni droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto, Dduw, am y fraint yma cael dod o'r flaen, ac yn diolch ein bod yn gallu dod o flaen o'r seddfainc, ac yn dod nid trwy ein heiddiannau ni, ond yn dod trwy heiddiannau y dy fab ein gwaredwr yr Arglwydd Iesu Grist, ac yn dod trwy yr hyn a gyflawnodd ein mwy ni, yn ein lle ni, iddo ddod i'r byd yma ac cyflawni holl gofynion y ddedd, iddo fyw bywyd gwbl berffaith, iddo fynd yn ifydd at y groes ac iddo gymryd ein cosb ni arno ef ei hun. Ac o Dduw, trwy ei atgyfodiad, iddo goncro'r bedd ac iddo ennill ein hiachawdwriaeth ni. Ac i ni yn diolch i ti, mae trwy yr hyn a wnaeth Crist ac trwy hynny yn unig, i ni yn gallu dod o'r flaen ac yn dod yn mawl a'n deisyfiadau ger dy fron. I ni yn diolch i ti am yr iachawdwriaeth yma, yn diolch am yr efengil sanctaidd, yn diolch i fod yn peri ein cylonau i floeddio, halleluia, dy fod ti wedi ein maddau, dy fod ti wedi ein golchi'n llwyr lan, dy fod ti wedi rhoi addewid bywyd tragwyddol i ni, ac unwaith yr ydym yn blant i ti, yna yr ydym yn blant i ti am holl dragwyddoldeb. Bydd bynnag fydd yr un drwg yn ei sibrwd, yn ein clistiau, bydd bynnag y bydd yn dweud wrthyn ni pan yn ceisio'n tynnu ni lawr ac yn ceisio'n tynnu'n golwg oddi ar ein gwaredwr. Unwaith yr ydym yn blant i ti, unwaith yr ydym wedi derbyn y maddeuant hynny, yna yr ydym yn blant i ti am holl dragwyddoldeb. Ac felly o Dduw, i ni yn edrych tuag at y diwrnod hwnnw, pan y bydd ein ffydd ni yn diflannu yn llwyr, lle na fydd angen ffydd arno, gan y bydd yn troi yn olwg. I ni yn diolch o Dduw y bydd na ddiwrnod lle byddwn ni yn cael dy weld wyneb yn wyneb. Ac felly o Dduw, tan y bydd y diwrnod hwnnw'n dod, pa bynnag faint o amser sydd o'n blaenau ni, pa bynnag faint o ddyddiau, oriau, dyddiau, blynyddoedd, o Dduw, i ni yn gweddio bydd y cyfnod hwnnw yn gyfnod y byddwn ni yn dwy'n clod i ddenw di. I ni yn gofyn i ti o Dduw i rhoi'r awydd hynny ar ein cylonau, i rodio ar hyd dy lwybrau di, ac i rodio ar hyd y llwybr cil, y holl ddyddiau ein bywydau. O Dduw, cadwan i rhag troi i'r chwith nac i'r dde, ond cadwan golwg yn syth arna ti. O Dduw, i ni yn cyfaddef ein gwendid, i ni yn cyfaddef mai troi yw'r peth rhwydda i ni yn ei wneud. Mae y mor hawdd i ni troi yn golwg oddi arna ti ac i dilyn llwybrau'r byd yma. Ond o Dduw, maddau ni am hyn ac helpa ni i gadw'n golwg arna ti. I ni yn cyflwyno o Dduw ein gwlad i ddofal di ac yn gofyn i ti drigarhau wrthym. Mae yn edrych fel betai yr un drwg, fel betai'r byd yn cynyddu yn ei temtasiwn, yn denu pobl hyd yn oed o'n plith yn hunan i rodio llwybrau'r byd. O Dduw, i ni yn gweddio, na fydd Satan yn cael ei ffordd heddiw. I ni'n gweddio, Dduw, y byddu di yn dod ac yn delio ar rhai hynny sydd tu allan i'th deulu di, yn gweddio byddu di yn ei tynnu nhw ata ti dy hun heddi. Na fydd y byd, neu deganau, neu temptasiynau yn llwyddo i ddenu yr un enaid arall i ffwrdd. I ni'n gweddio am bob un yma heddi, y bydd na waith y grymus yn digwydd, y bydd na waith pwerus yn digwydd, y bydd eneidiau hyd yn oed yn cael ei tynnu o'r pydew erchyll hwnnw ac yn cael ei traed, yn cael ei gosod yn gadarn ar y graig sef Crist Iesu. Felly tyrd gweithio yma yn ein plith, gweithio ar hyd a lled ein gwlad, o Dduw tyrd a tywalltad y lan ysbryd arnom unwaith eto, lle bydd y wlad yma unwaith eto yn canu dy glodydd ac yn dwy'n clod i ddenw di. Felly bendithian hamser yma, y bydd y cyfan y byddwn ni yn ei wneud yn dwy'n clod i ddenw di. Ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ganu emyn arall, emyn rhif 525. 525, Oth Flaen O Duw rwy'n dyfod gan sefyll o hir bell, pechadur yw fy enw, ni feddaf enw gwell. Trigaredd wy'n ei cheisio a'i cheisio eto wnaf, trigaredd i mi dyro, rwy'n marw onys caf. 525 gyn i sefyll i'w chanu.
Mae'r testyn sydd gen i heno, y pnawn yma, yn epistol at yr Effesiaid. A'r ail benod a'r 5 adnod. Ie, pam oedd yn feirw mewn camweddau, a'n cyd-fywhaol ni gyda Christ, trwy ras yr ydych yn gadwedig. Mae'n destyn sy'n mynnu bod i'n gofyn cwestiwn i ddechrau. Faint ohonoch chi yma sydd wedi marw yn barod? Faint o beth? A wy'n siŵr bod na rai. Da chi wedi marw, cyn marw. Ond ddim wedi hwyr os nwch chi dderbyn gair Duw. Mae'r rhai yn chwerthin ar ben y gair. Mae'r rhai yn dweud, eich gredau nes ymlaen. Ond yn y diwedd, diw'r pregethwr ddim yn bwysig. A dydy beth ych chi'n feddwl o pregethwr ddim yn bwysig. Ond beth sydd yn bwysig ydy, beth y mae Duw yn feddwl ohonoch chi. Ie, pan oedd yn feirw mewn camweddau, a'n cyd-fywhaol ni gyda Christ, trwy ras yr ydych yn gadwedig. Mae o'n epistol cynhwysfawr. Benderfynes i un amser yna erlyd ar Gristnogion mewn gwlad yn y Dwyrain pell. Difrifol yw bron i hanner canrif yn ôl. Oedd yr eredigaeth yn difrifol. Ond o'na un wraig yna fe ddysgodd Efengil Matthew oedd yn cael cadw i Beibl, ond rosio. Ond fe ddaeth i ar ei chof gofio holl Efengil Matthew. A fe benderfynes i wedyn y byddwn ni yn dysgu yr epistol at yr Effesiaid. Wel, dwi'n gwybod rhan fwy ohono fo, ond fe dra'i'n dweud y byddwn ni'n gallu sefyll ac adrodd o dechrau'r diwedd heb dipyn bach o help yma thraw. Ond mae yn epistol byddwn ni'n dewis y mae pob peth ynddo fo. Gellir ei rannu fyny. Mae 2 fath o rannu. Yr rhan athrawiaethol, dysgu, a'r rhan sydd mae byw, fel Cristion. Ond mae well gen i yr rhaniad arall. Hwna yw'r un clasurol. Ond mae'n well gen i yr rhaniad arall. Yr athrawiaeth, y dysgu, ein hymarweddiad, ein bywydau ni, a'r frwydr ysbrydol. A pan wy'n dweud hynny oherwydd mae'r frwydr ysbrydol, os ydy o'n unman, mae o'n mewn capel. A dydy o'n poeni am frwydro yn Ninas Caerdydd heddiw oherwydd bob pia hi. Ond dyma fod o'n brwydro i'ch rhwystro chi, i dynnu'r sylw chi, i neu chi wawdio, i rwystro chi gredu. Fe wneith o rhywbeth. Fe wneith o achosi falle chi ddim hoffi'r pregethwr beth bynnag, ond fe wneith o rhywbeth i'ch cael chi i effern. Mi eisiau sôn gormod am effern, ond mae yna effern. Mae'n cael ei ddisgrifio'n ffigurol yn y Beibl, ond mewn gwirionedd, mae o'n lle di-derfyn. Mae o'n lle heb Dduw. Mae o'n lle heb obaith. Mae o'n lle o ddyfaru bod ni ddim di credu. Mae o'n lle garen i fynd yn ôl a cael cyfle arall. Dyna darlun. Rhoi'r darlun ohono'n cyn i ras yn goleuo. Mae'n dangos yn hyn, chydig bach o'r nodau, i ddangos fel ydych chi a fi cyn dod at Iesu Grist. Dwi ddim yn ddarlun neis, ond mae yma. Yr ail adnod o'r benod yma. Yn yr rhai yr hodiasog gynt, yn ôl helynt y byd hwn, yn ôl tywysog llywodraeth yr awyr, yr ysbryd sydd yr awr hon yn gweithio ym mhlant a nid bydd dod. Esbonio hwnna i chi.
Tywysog llywodraeth yr awyr yw y diafol, un o'i enwau fo. Dyw y byd hwn, dyw efo di fach, dyw y byd hwn. Tywysog llywodraeth yr awyr. A mae'n dweud fan hyn, o'r blaen, roeddech chi'n ei ddilyn o. Ac mewn ffordd yn ei edmygu fo. Ac dyna'r llwybr oeddech chi'n fynd. Ac digon hawdd gweld gyda'ch diddordebau chi, gyda'ch cyfeillion chi, gyda'ch meddyliau chi, ar ba lwybr ydach chi. Llwybr uffern, neu a oes yna rhywbeth yn digwydd i chi. Yn gweithio ymhlith plant anufudd-dod, eich cyfeillion yw plant anufudd-dod. Y mae digofaint Duw yn eich erbyn. Y mae rhaid i fod yn effro i'r pethau hyn. Y mae digofaint Duw yn ein herbyn. Yna adnod arall yn disgrifio ni. Ymysg o rai hefyd y bu ein hymarweddiad ni oll gynt, rhandwch y disgrifiad. Chwantau ein cnawd. Isio gwneud pethau sy'n plesio'r corff. Rhai pethau anweddus, rhai pethau drwg. Chwantau ein cnawd gan wneithir, ei weillosiau y cnawd a'r meddyliau. Chi'n gweld na? Gwneud beth mae'r cnawd isio, a gadael i'r meddwl fyw a dychmygu a byw mewn byd pechadurus. A'r meddyliau. Ac yr oeddwn ni wrth naturiaeth yn blant digofaint. Nawr, ydyn ni'n ddihun hynna i gyd. Ydyn ni'n sylweddoli hynna. Ac yn effro i'r perygl yna. Ond Duw yw ein unig obaith ni. Yr unig obaith. A hwn sydd yn gallu newid cyfeiriad yr enaid. Yn gallu newid cyfeiriad yr enaid. Awn felly ar daith gras. Dyma'r pen cyntaf sydd gen i. Calon gras. Rhaid ystyried mawredd Duw. Pwy all newid fi? Nid dyn na wrth gwrs dim. Fod rhaid i dyn siarad, ond gall dyn ddim eich newid chi. Rhaid ystyried felly mawredd Duw. A oes na nerth digon mawr i rwystro fi rhag mynd i uffern a newid y cyfeiriad a mynd i'r nefoedd. A oes na nerth digon mawr i gadw fy sylw i fel a. A pheth yw'r rhagorol fawredd ein nerth ef tuag atom ni rai i'm yn credu yn ôl gweithrediad nerth ei gadernu ef. Mae yna nerth, ymregethu'r gair, nerth arbennig iawn, a chariad hefyd. Yn y bedwerydd adnod, eithir Duw o'r hwn sy'n gyfoethog o drwygaredd oherwydd ei fawr gariad trwy'r hwn y carodd efi ni. Na chi ddau beth ar waith i nerth o a'i gariad o. A mae'r hynna ar waith tra rydych chi byw a tra rydych chi'n barod i wrando am ryw funud bach ar y pethau hyn. Wel, dwch ni feddwl am hyn. Mae yr ysbryd glân yn ymweld ar enaid ac yn symud rhywbeth. Mae'n gwneud rhywbeth yn ddirgel yn yr enaid. Mae yna egwyddor yn yr enaid o farwolaeth yn ymhob ffordd. A mae'r ysbryd glân yn gallu newid egwyddor tywyllwch a rhaid egwyddor bywyd yna. Mae'n beth rhyfedd. Mae'n gallu eich newid chi fel la. Oeddech chi'n mynd fel la, do'ch chi'n gwybod beth oedd yn digwydd. Doeddech chi ddim yn teimlo. Ond nath ysbryd glân ddod a newid eich cyfeiriad chi. Oeddech chi'n mynd ar eich pen i uffern, o fydd gwyddodd rhywbeth am fanna, rhywbeth dirgel, rhywbeth tawel yn ymderoedd yr enaid. Fanna mae o'n dechrau.
A mae gras yn dechrau. A mae'r gwaith wedi dechrau. E fe a'n bywhaw ni. Nawr, mae gan yr enaid 5 gallu. Ond enwi nhw chi. Y meddwl, y cof, y teimladau, y gydwybod, yr ewyllus. Ac yn yr angredadyn, mae'r rhain mewn cyflwr ofnadwy. Y mae y meddwl am bethau anweddus a chwantus. Y mae y cof yn hoffi cofio pethau sydd a ddylai fod chwilydd yn nhw. Y mae y teimladau yn rhedeg at bethau sydd yn plesio nhw. Y mae'r gydwybod yn isel iawn ac y mae'r ewyllus yn hunanol iawn. Dyna'r dyn neu fenyw sydd heb ei achub. Wel, dyna lle roeddwn ni. Ar ein ffordd i golledigaeth. Ar ein ffordd i golledigaeth. Dwi'n cofio radeg pan ddaeth rwy'n yng nghael fi i fynd i gwrdd efo ngyledd. O'n i wedi bod yn mynd i capel ar hyd oes. Ond yn gwybod bod yna rhywbeth ar goll. Eisiau gwrdd efo ngyledd a dyma'r dyn oedd gyda fi yn dweud, wel, ydych chi wedi eich achub? A dweud, does gen i'n syniad byd â chi feddwl. O'n i flaenor yn yng nghapel. O'n i'n arolygwr o'r ysgol Sul. O'n i'n capel 2 gwaith a cerdded 4 milltir achos y byw mewn tre fawr yn Lloegr i'r capel Cymraeg ac yn cwrdd-gweddi ac yn cefnogi bob dim. Wel, meddwl fo, wedi bod yn cyfri weithiau da chi wedi dweud yr rwy fi. Chi wedi dweud o 9 gwaith. Yr rwy fi. Da ni'n ganw hynna, meddwl fo, yn hunan. Does dim sôn am Dduw yn fanna. Ond pan mae yna ymweliad gan Dduw, mae'r meddwl yn rhoi benni lawr a chwilydd am y pethau mae'n gadael i mewn. Mae'r cof hefyd yn drist am y pethau mae'n hoffi aros arnyn nhw. Mae'r teimladau hefyd yn drist. Mae'r gydwybod ddim yn gwybod lle roed ei hunan a mae'r ewyllus ddim yn gwybod lle i edrych. Yna maen nhw i gyd yn newid. Maen nhw'n cael eu sancteiddio. Oedden ni ar y ffordd i golledigaeth, ond ddim yn gwybod hyn eto, ond ni wedi newid cyfeiriad a mae'r tu fewn i fi, fy meddwl i, fy nghof i, fy nheimladau fi, mae'n nghydwybod i a'r ewyllus wedi newid cyfeiriad ar ôl yr ymweliad gan Dduw. Yr oeddym feirw ac yn awr yr oeddym y fyw. Mae'r daith i'r nefoedd wedi dechrau. A dyna'r peth pwysica all fod yn y byd hwn, y daith i'r nefoedd. Mae yna 3 camgymeriad gall cymryd lle. Camgymeriad yw apelio at y meddwl yn unig, a dweud na rhywbeth i'r meddwl yw'r Efengil, ac yn trio perswadio'r meddwl bod hwn yn beth dda. Ac wrth gwrs mae o'n beth diddorol iawn, ac fe allai cael ar Efengil, ac maen nhw'n gwrando, ond dydy o'n beth tlws, ydy mae o'n beth tlws, ac yn beth derboniol iawn. A mae'r meddwl yn dweud mae hwnna, yn rhywbeth sydd wedi cael ei weithio allan siŵr o fod gan Dduw. Ydych chi'n cytuno fo hynna, a maen nhw'n cytuno. Ond dwi'n yn gwneud dim byd. Dim ond cytuno, ydych chi. Dim ond cytuno. Wedys i'r rhai o'n perthnasau dydd o blaen, rwy ti yn cydnabod Dduw, ond ti ddim yn ei adnabod o. Cytuno. Wedyn mae'n cael gymeriad arall sy'n wahanol, ac yn golygu dim eto. Apel sydd apel i'r teimladau o der yn awr.
ac yn rhoi stori dagreol. Yn eich chi deimlo, na neis. Mae'n hoffi, a chi'n llefyn dipyn bach. A chi'n meddwl bod chi yna. A wedyn ar ôl i'r bregaeth orffen, Siom, ysdim byd wedi digwydd. Ac yna mae yna eraill, dysgeidiaeth arall, yr ewyllus, newch o benderfynu, ysdim os beth mae'n gredu, ond newch o benderfynu, ac mae'n dweud, y gorau, fydd o'i mlaen, a'i sy'n y pysyn y bapur, na'i benderfyniad dros Grist. Ond does dim byd yn digwydd. Pan mae Duw yn gweithio, mae yn ymweld â'r cwbl, yr holl enaid, gyda'i briodoleddau, y cwbl i gyd, ac mae yn anadlu bywyd i'r enaid. Bywyd na ellir byth i ni nisio, am y cyfeiriad yr enaid wedi newid am byth. Lle ydych chi'n mynd? Yn hanes yr eglwys gynnar, o hwnna'n brif bwnc i ni yn y coleg, o yna lot o hanesion diddorol iawn fyddwch chi. Os fyddwch chi'n gweld dyn ar y ffordd yn cerdded tuag atoch chi, fyddwch chi'n dweud, Quo vadis, Lladin, ble rwyt ti'n mynd? Ond beth oedd o'n wneud? Sio gael, ai Cristion i hwn. A mi oedd o'n aros o'na. A mae un o'r ffon, y rhaid marcio ar y llawr. Ac os oedd y llall yn Cristion, bydd o'n ei chroesi hi. A, meddwl nhw, da ni'n frodyr. A lle bynnag da ni'n mynd i'r un lle. Lle ydych chi'n mynd? Agor fy llygaid i weled, dirgelwch dy arwaith a thair. Rhaid i Dduw wneud hyn, a mae yn ymweld â'r galon a'r enaid, a'r holl alluoedd, ac mae'r ffordd yn newid am byth. Am byth. Wedyn, cyflwr pechod. Achos ein cyflwr pechadurus, genir ni gyda phechod gwreiddiol, sydd yn llifo i bob rhan ohonom ni. Nawr, mae pechod, da ni'n gael o, da ni'n etifeddu fo, oherwydd y cwymp, mae'n bob rhan ohonom ni. Allwch chi feddwl rhywbeth da, mae dipyn bach o aflendid yna fo. Allwch chi feddwl am rhywbeth caredig, ond mae yna dipyn bach o hunanoldeb yna fo. Mewn rhai partio'r corff, mae o'n gryf iawn. A'r enghraifft gorau amdano ydy meddwl am lester o ddŵr, fel hyn. A bod chi'n mynd â ffen ag inc, a rhoed yr inc yn y dŵr, a mae y las i gyd. Ond erbyn y bore, mae y weld yn iawn. Mae'r glas i gyd yn y gwylod. A chi, mae'r dŵr, mae'n lan. Ond os ydych chi'n wyddonydd, fyddwch chi'n edrych ar y part sy'n edrych yn iawn. Ac yn yr hanes sy'n edrych yn iawn, mae hwnnw hefyd yn wenwynig. Mae hwnnw hefyd. Felly mae o'n mynd, nid yn unig, mae o'n gryf, pechod, mewn rhai partiau. Mae o'n y partiau sydd yn edrych yn iawn. Yn edrych yn iawn. Ym mhob beth yn ei wneud, a meddwl ac yn y blaen. Wel, agor fy llygaid i weled, dirgelwch dy arfaeth a thair. Achos ein cyflwr pechadurus genir ni gyda phechod gwreiddiol, sydd yn llifo bob rhan ohonom ni, oherwydd yr ysgariad oddi wrth Dduw. Yna rhyw wahanu mawr wedi'n cymeryd lle. Diolch chi rwan, dwi'n yn gwybod lle mae pawb yn sefyll, lle mae pawb yma. Mae'r rhai ohonoch chi yn byw gyda Duw. Mae'r rhai ohonoch chi'n a cefn a Duw. A falle fydd y cefn a Duw a beth dwi'n yn gwybod. A ella bod melltith ar ein henaid ni. Ond mae'n gwbl amhosibl i ddyn pechadurus ddod at Dduw. Fedrwch chi ddim. Diolch bych dweud, dreig ngorau. Na i ddechrau parchu'n had am. Na i ddechrau parchu capel.
na i ddechrau parchu pobl y capel. Fe ddechrau gynnig help yn lle gwneud dim byd a chwarae. Fe ddechrau. Ond wedwch chi, diolch gwneud dim. Diolch gwneud dim. Hyd o bod chi'n trio'ch gorau. A bod chi ddim fel hyn, wel, wy'n cael hyn o arian bob wythnos, mi roi hanner o'r capel. Na, fedrwch chi'n prynu Duw. Fedrwch chi'n prynu Duw chwaith. Mae'r cyflwr yma'n yn ofnadwy. Mae'r rhai yn dweud, wel, wy'n gwneud yn ngorau. Allai'n gwneud dim mwy na hynna. Ond i'r gorau ddim digon da. Wel, dwi'n meddwl yn berffeth. Ydy hynna ddim digon da chwaith. A mae'r rhai'n dweud, dwi'n gweld fy mhechod. Ond rwan, mae'n dweud bod nhw ddim. Dwi ddim yn gweld fy mhechod. Mae yna gweddi plentyn. Gweinidog yn rhoi o'i fab. O Dduw graslon, agor llygaid fy enaid, i weled fy angen am Grist. Gweinidog, oedden ni'n nabod o'n dda iawn, rolodd hwn i ni, i dad a di roed iddo fo. A fi nes yn unig, o'n i'n faint o copiau, a dwi'n meddwl pan o'n i'n weinidog i bob plentyn yn y capel eisiau copi, neu'r rhieni nhw. Rhandwch, o Dduw graslon, agor llygaid fy enaid, i weled fy angen am Grist. Mae rhaid i hwnna ddigwydd i ni. I weld ein bod ni yn ddiamadferth o Dduw ni allaw ddim. I ddeall pethau ysbrydol, ein bod mewn tywyllwch enbyd. A Duw yn unig, a llachub yr enaid, iddo argyhoeddad i weld ein cyflwr trychinebus, ac i ddeffro, ac i ddechrau galw am Dduw. A peth rhyfedd yw hynna chi, galw am Dduw, yn bilio am Dduw. O Arglwydd, ti'n gwybod beth ydw i. Ti'n nabod fy meddwl i. Ti'n gwybod fod y hehadau fi. Ti'n nabod y cwbl. Rwy'n gymorth i fi Arglwydd. Agor fy llyged i fi gael deall beth ysbrydol. Gofyn am hyn. Gad i mi ddeall y neges. Dwi'n deall e, dwi ddim yn ei deall i. Dwi'n gwybod beth ydw ti'n dweud, ac eto dwi'n gwybod beth ydw ti'n feddwl. A mae'n dechrau gweld rhyfeddod yr arglwydd Iesu Grist. Mae hwn naill ai'n gwbl wir neu y celwydd mwyaf a fi erioed. Da chi'n barod i ddweud celwydd? Ydych chi? Da chi'n barod i ddweud na. Fi yw meistr fy mywyd. Ond da chi'n barod i ddweud, na fi'n cydnabod, ond dwi ddim yn adnabod, ond dwi yn cydnabod. Yna, da ni'n dechrau gweld rhyfeddod Iesu Grist. Da ni'n cwrdd ar y groes, lle'r rhyfedd ac ofnadwy y groes, farwolaeth ofnadwy. Oedd y farwolaeth ac yn gwneud i chi edrych mor ofnadwy ac yn destun sport. Oedd nhw'n gwneud hwyl. O pobl grefyddol chwerthin ar ei benno, drwchwch ar efo mae'n gweiddi, drwchwch ar y gorona, drwchwch beth mae'n neud i benno, drwchwch ar yr hoelion, ni'n cael hwyl fan hyn, a meddyn nhw, oedd yn gwneud lles i bobl eraill, gallu neud i'n byd, peth yn gallu dod i lawr, oedd ei credyd yma fe yw mab Duw. Ond, nonsens yw'r cwbl, ni sy'n iawn. Da ni'n credu dim ohono fo, a dyma nhw'n dechrau poeri yno fo. Da chi wedi cael rhywun yn poeri na chi erioed? Dwi wedi. Da chi? Dyma nhw'n dechrau poeri yno fo. A dyma'n gweld bod yr Iesu yna. A chi'n gweld, dyn yw e. Ie, ond o'r fath dyn. Duw yw e. Mae o'n dduw ac yn dyn. Pam mae o'n fanna? Beth yw'r pwrpas fod yn y lle yna? Mae o'n yna fel dyn, mae'n cydymdeimlo'n gwendid ni. Fel Duw, yn nabod i ymestyn ei ras a chydbod tuag ato mi. Ym mywyd yr arglwydd Iesu Grist, yma e'n cyflawni cyfraith Duw yn ei lle. Mae gan Duw gyfraith. Y de gorchymyn. A beth ni byth i cyflawni nhw.
Y cwbl mae o'n neud I ni ydy dysgu bod ni ddim yn gallu cyflawni ni, a da ni ddim yn gallu cyrraedd safonau Duw. Ond mae Iesu Grist yn dweud, fe nes I hynna. Fe nes I gyflawni y degyrchymyn. A hefyd, ar y groes, edrych arni eto, dwi'n gwneud rhywbeth yma yna, dwi'n cael fy nghosbi. Am be? Am yr hyn yr wyt ti wedi wneud. Nid dwi'n di bechod, ond dwi'n cael fy nghosbi am yr hyn yr wyt ti wedi wneud. Meddyliwch nawr am eich pechodau. Lle maen nhw? Ond eich calon chi o hyd, neu di hoelio trwy law Crist ar y groes. Lle maen nhw? Fan yma'n gobaith I. Iesu Grist yw drws gobaith ei fywyd perffaith a hefyd ei farwolaeth drosom ni. O, drosom ni. Mae yna adnod da fan hyn I chi o Corinthiad. Canes o'r hwn I adnabu bechod, a wnaeth fe'n bechod drosom ni, fel yn gwneud ni yn gafiawnder Duw ynddo ef. Canes o'r hwn, oedd o ddim wedi meddwl am un pechod yn ei fywyd. Dim un. Dim un peth bydyr yn ei frwnt. Dim un. Yr hwn o ddim hyd oed yn nabod pechod. Mae o'n berffaith byr. A beth mae Duw yn wneud? Mae o'n rhoi ein pechod ni arno fo. Diolch yn droi am bechadur, ond mae'n rhaid y cyfrifoldeb arno fe. Yn o'r groes. Pam? Mwyn I ni gael bod yn lân. Mor lân a Duw. Mor sanctaidd a Duw. Mor berffaith a Duw. O'r lle gellir hyd digwydd ynddo ef yn Iesu Grist. Mae yn traws newid ni mwyn cael cymdeithas gyda Duw. Y mae rhaid I glendid ni fod o'r un safon a glendid Duw yng Nghrist. Benyll fan chwan hyn I chi yn hoffi o fy enaid. Dowch hefo fi o'r bedyll ywch chi yn y calon o fy enaid cod y olwg. Pa edrych I lawr awr? O fy enaid cod y olwg. Gwel yn amlwg ben y bryn, lle byr Iesu'r cyfaith ffodlon dan yr hoelion dyr cyn hyn, talodd yno sŵn dy ddyled. O ti ddyledus? Sut? A gwerthfawr waed, ei galon friw, yr oen, di-eog yno'n marw, a min ar eog yn cael byw. Ac mae gen I rhyw sort o berthynas arbennig gyda'r perill yna. O'n I weinidog yn o wlad. Ac mae Gogledd Cymru cael, a mae De Cymru cael, a mae Sir Aberteifi. A Sir Aberteifi yn edrych ar hyn fel lle arbennig yna. A lle diddorol iawn. Ac oedd un o'r aelodau, ardal o'r gen I, ardal fawr fynyddig, a rhyw 300 aelodau wedi gwasgarhau yn y pentre, a rhai yn y ffermydd. Ac oedd wedi bod yn brigethu yn y De. Ac yn dod adre. Ac oedd tua 9:30 Ac yn y wlad mae hynna'n hwyr. Ac o'n I, wel, be na I nawr? A fi gweld ti, o'n i'n mynd I gweld ti bob dydd. Ac os ydych chi'n gwybod rhywbeth am fynyddoedd ar ardal yna, fyddwch chi'n gwybod hyn, mae yna gorsydd I gael. Ac ar chi watchod o'r rhai ohonyn yn eich llyncu chi'n llwyr. Wedyn, os ydych chi'n gweld rhyw gryndod fel yn y tir, chi'n gweld corsio hynna, ond yn y nos, ydych chi ddim yn gweld nhw. Beth ydych chi'n neud wedyn, os oes goleleiad, yw edrych ar y coed o goeden yna, a ffeindio'r ffordd i'r tŷ yma, o ddim llwybr, ac ola lamp yn y ffenest. Llawer pryd o ganddyn nhw, tad a mam a'r bachgen, ac yn ifanc. Oedden nhw ddim yn ffyddol. Oedden nhw'n dod unwaith o flwyddyn, nid y 3, 1, I diolchgarwch. Y fam, a wedyn y tad, a wedyn y mab. Dwi'n gwneud 3 blynedd I chi weld y 3 I gyd. O beth bynnag I chi,
oedd hi'n marw. Ac o'n i'n galw bob dydd i gweld hi. Ond fedrwn nhw'n cael gair i fewn. Oedd hi wel, oedd hi cyn cryfed a waliau castell Caernarfon. A da chi byth a cael trwy ni, chwal. A o'n i'r hwng dau fel, a fi gweld ti, a fi, dwi'n yn gwybod. A fi es. A dyma nhw'n clywed y ci yn cyfarth, Agorod Ddrws. A dyma'r gŵr yn dweud, Bigel, Bigel nhw'n galw chi. Bigel, mae wedi bod yn galw amdano chi trwy dydd. Be mae fi? Galw amdano fi. Ie, ond mae wedi hwyr. Dydy ddim wedi marw, ond ddim hefo ni. Gad ydi mewn cewch, ac yn safell wely, ond a le wely a ryw droedfedd bob ochr, gyr, oedd hi'n anodd iawn i ddweud ochr i, a eisteddes i dipyn ar ochr y gwely. A gydies gen i llaw hi, a galw hi wrth i henw. A dyma hi'n dweud, mae'n agor i llygad. A mae'n dweud, gweddi. Am Iesu Grist, ie. So mi cydio ni llaw i, oedd hi'n gwybod i hym yna. O fy enaid, cod olwg, gwel yn amlwg ben y bryn, lle byr Iesu'r cyfaill ffodlon dan yr hoelion dir cyn hyn. Talodd yno swm dy ddyled, a dyma'i llaw hi, cofiwch gwaith ffarmodd hi, dilo cri. A fel o'n i'n dod at talodd yno swm dy ddyled a gwerthfawr waed ei galon friw, dyma'i'n dechrau cydio'n dyn yn o llaw i, yr oen di euog yn o'n marw, a mi'n ar euog yn cael byw. Amen, mae. Just mewn pryd. Ychydig funud a wedyn oedd wedi mynd. Ond oedd wedi gadael i'n hwyr. Nid pawb sy'n gadael peth ar hwyr, sy'n cael y cyfle yna. Yna rydyn ni yn cychwyn bywyd. Ni'n cychwyn bywyd newydd. Sut ydyn neswn ato? Sut ydyn ni'n cael hyn? Os ydych chi eisiau yma heddiw, sut ydyn ni yn ei gael o? Rydyn ni yn gwybod am Dduw, ond sut mae adnabod o? A pha ham yma y groes? A da ni'n dysgu am y groes, a fel yn y pennill yna, bod Iesu Grist wedi agor ffordd i'r nefoedd. Wel, mae Duw wedi gosod yn henid â ni y gallu i droi o ddiwrth bechod a troi o Dduw. Mae'n cael ei alw'n edifeirwch. Da ni'n dweud, na, dwi wedi cael digon o fy hun. Dwi wedi laru ar fy hun. A dwi am newid, dwi am droi at Dduw. Ond allech chi ddim ond i bai bod Duw yn rhoi'ch gallu chi. Ac yna, mae Duw yn rhaid rhywbeth arbennig iawn i chi. Mae o'n rhoi ffydd i chi. Nid ffydd, wel, dwi'n ffydd â hwn, ac gen i ffydd yn y dyn yna. Ffydd na ellir i ddyn isio. Ffydd a wneud gyda chi i un man at yr arglwydd Iesu Grist. Mae o'n ffordd arbennig iawn, a ni drod a draed yr Iesu. I'r man lle da ni'n dweud, o arglwydd, derbyn fi, o arglwydd, derbyn fi. Y mae hwn yn fan cysygredig, mae y fan rhyfeddol iawn. Dwi'n hyfeddu'r ffaith i mi ddod edrych gwirtha chi, o'n i mor ofnadwy o grefyddol, o'n i wedi boddi mewn crefydd, heb Grist. Ac yna pan mae Crist yn dod ata ni, mae o'n brofiad ysgofiadwy. Gwrandwch ar hwn, dyma fan yn ymyl diwdod i bechadur wneud ei nis. Chi'n gwrando nawr? Dyma fan yn ymyl diwdod i bechadur wneud ei nis. Heb hyn, wynebwn Duw yn ein gwrthod. Wynebwn yna. Meddylwch bod chi'n sefyll o flaen Duw, a bod o'n dweud, dos o'n golwg i, a dos i wobr dragwyddol yn effern. Unwaith wedi dweud, diolch yn dweud, o, and am yn 10 mlynedd, na.
tragwyddol. Pa mor hir? Tragwyddol. Oes a ffordd i ddianc? Tragwyddol. Oes a ffordd i'r nefoedd? O fanna, nag oes. Tragwyddol. Colledigaeth tragwyddol. Ond gyda'r arglwydd, y mae drws y nefoedd yn agor i ni. A weddwch chi be? Duw ei hun sydd yn ein croesawu ac yn galw ni mewn. A sgai orffen fo hwn. Dwi'n cofio pan roeddwn ni yn weinidog am rai blynyddoedd. Oedd yn cwrdd gweddi ni wedi yn y fawr iawn ac oedd rhaid ni fynd i'r capel. Ac un noson, dyma fi'n clywed llais newydd. Ac yn dweud, yw eiriau od iawn. A dyma hi'n menyw o ddi. A dyma'n codi ac yn dweud, o Dduw, dwi wedi sefyll o flaen barnwr ac wedi talu'r pris mewn carchar. O nawr, wy'n sefyll o flaen y barnwr mawr ac mae'r Iesu wedi cymeryd y gosb ac fe redodd allan. Yna, pwy hon te? A bob nawr ac yn y man, oedd yng Ngwraig a fi'n cael blodau. 12, ganed mygydd. A do'n i'n syniad pwy oedd ar edmygydd. Ond mewn chydig amser, dyma rhyw fenyw yn dod i'r capel, yn gorlleol, yna di gweld ti. A fe ddaeth i'r ystafell fach yn i'w cwrdd â pobl. A dyma'n dweud, dwi'n dod yma eto. Fi wedi cael digon o hyn. Dwi'n gwybod bod chi'n iawn. Dwi'n gwybod bod chi ar y ffordd i effern. O pam da chi'n gwenu fe. O, dwi'n gwybod bod fi ar y ffordd i effern. A da chi eisiau mynd i fanna? Wel na, dwi'n gwybod bod chi'n iawn. Ond mae'n rhy anodd. Mae'n rhy anodd i fi droi at y ffordd yna. Mae'n rhy anodd i fi. Da chi ddim am ei wneud o te? Na, dwi'n eisiau gweld chi eto mai. Wel, fydda fi, os i llaw Duw arnoch chi, fyddwch chi yma cyn bod ni'n troi rownd. Oedd hi yn y cwrdd gweddi nesaf. A dyma'n codi ar ei thraed. Diolch am fyddeuant, mai. Diolch am drigaredd. Diolch am Iesu. A fe redodd allan eto, ond fe ges i lythyr. A oedd y lythyr mae gen i o hyd. A dyma yn y frawddeg yma, oedd hi ath i adre, ac oedd hi byw gyda rhyw ferched ddim neis iawn. Ac oedd hi bywyd hi wedi newid nawr. A dyma mynd ar ei gliniau i weddio am y tro cyntaf. A dyma nhw'n dechrau taflu di gwawd a'i sgidio ati hi. A nath hi mlaen i weddio. A dyma hi'n dweud, a dyma chi'n sefyll na, a na nid chi oedd o. Ond dwi'n credu bod yr Iesu wedi sefyll wrth ochr i. A mae'n galw wrth ei henw. Gres oedd ei henw i. Gres. Gres. Wyt ti lan twyddi. Rwyt ti lan trwyddo ti gyd. A dyma chi frawddeg yn ei llythyr hi. Y mae pechod yn taflu cysgod hir ar fywyd. A mae o. Wel, wyddoch chi, fe ddath yn aelod ac yn aelod ffyddlon. A fi oedd ffyddlon am blynyddoedd hyd ei bedd dywir i chi. Ac un o'r Cristnogion mwyaf gloiw, doedd gan ddim cartre. Ond y cwpl capel garedig iawn, dywch chi fyw hefo ni. Ac edrych ar nhôl i'r lle, ac fe ddaeth i fyw hefo nhw, ond mae wedi mynd i gartref gwell. I gartref gwell. Co-fodus. Ble rwyt ti'n mynd? Ble rwyt ti'n mynd? Beth yw dy daith di? I'r nefoedd? I'r uffern? Wyt ti'n mynd ffordd na? Falle fyddi di ddim byw hyd diwedd heddiw. Ble rwyt ti'n mynd? Oth Flaen O Duw rwy'n sefyll.
Rhaid ni'n canu hwnna. O'ch chi yn canu hi rwan? Gwrandwch te. Oth Flaen O Duw rwy'n dafod, gan sefyll o hir bell. Pechadur yw fy enw. Na byd enw fi. Ni feddaf enw gwell. Trigaredd wy'n ei cheisio, a'i cheisio eto naf. Trigaredd i mi dyro, rwy'n marw, onis caf. Pechadur o'i mi welaf, o Dduw na allaf ddim, rwy'n dlawd, rwy'n frwnt, rwy'n euog, o byd rigarog im. Rwy'n addef nad oes gennyf trwy mywyd hyd o medd, o hyd o'n gweddi pechais. Nid wyf yn heiddi hedd, ond gwrandwch ar hwn. Mi glywais gynt fod Iesu, a'i fod e felly nawr, yn derbyn publicanod, a phechaduriad mawr. O derbyn arglwydd, derbyn, dych chi hefo i fanna. O derbyn, o derbyn. Beth yw'ch enw chi? Pechadur ta Christian? Gwedwch wrth eich hunan. Pechadur, fewch yn onest, neu Christian. O derbyn, arglwydd derbyn, fi hefyd gyda hwy, a maddau'r holl anwiredd, yr holl anwiredd, heb gofio'r camwedd mwy. Wi mor hoff o'r emyn yna, pan fyddai farw, a mi fyddai, dwi eisiau mangladd, dwi eisiau hwnna, a dwi eisiau yn Gymraeg. Mae yn Saesneg i gael hefyd, mae'n hyfryd. O derbyn, arglwydd derbyn, fi hefyd gyda hwy, a maddau'r holl anwiredd, heb gofio'r camwedd mwy. Gawn ni weddio. Diolch i ni ti o Dduw am gael troi atat yn enw yn arglwydd Iesu Grist, ac yn diolch i ti am efengyl. A mae yna hen ac ifanc ac canol oed yma o Dduw, ond dyn mots am hynna. Tydi marwolaeth yn parchu neb. Da ni'n gofyn i ti o Dduw, y ni sydd yn ar adeilad bach yma, bod Satan yn cael i ffwrdd, a bod yna ymdrech yn ein calonau ni, o Dduw, achub fi rhag ei dwyll, achub fi rhag fy hunan, a cymer fi fel yr wydd, yn enw Iesu Grist ein gwaredwr. Amen. Nawr mae gennym ni emyn i ganu. Yr un 103. Mae hi. 103. Mi Dafla Maich oddi ar fy ngwar wrth deimlo dwyfol loes y iocrwydd, gwnnwch ar hyn, y iocrwydd fel mynyddoedd byd dri'n ganu wrth y groes. 103. Sefyl i ganu hon.
bydde ti ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas o'r ysbryd glân, aros gyda ni oll hyd byth. Amen.